Co la strada, no, no. Tute le sere, comare? Ah, sì, tute le sere. Ma te spetarà el Viagra quando che el fa efeto. Speta, Dio, che robe lì. Speta, sistema, ti mandi che scusa se vol che te perdona. Boh. Rosina! Morto, dai, che è andato via. Prete? Rosina? Ave Maria? Te sè che me go anca mi de domandarghe scuse al me compare. Sì, vecio. No, scusa, sì, Bepi. Sì. Domande, come sì. Sì, come? Che domandarghe scusa, sì, un omo bon. Te sè che son bon, ah? Dai, no bisogna Viagra. Ma parché va cusì? Ah, la xe drio ancora dei sentimenti questa qua, de Romano. Demo scelto! Piena de righe, ah! Devo dimandarghe scusa se vol che te perdona. Queliste. Bon. Comare, vui domandar? Speta che vui parlar col morto. Compare, a vui domandarte scuse par le volte che te go mia portà a casa de la bodega quando che te eri ciuco, magari era tuti i dì. Quasi tuti i dì te go lasà inte le valete. Ma na volta che no te go mia giutà a far la ricolta del milio, se anca la era poca. Ma el pedo de tuto, el pedo de tuto, che ne... Parla, parla, che bello, sì. Parla alora. Sì, parlo, parlo. El pedo de tuto, compare. Comare, a te go ciavà el salame. Che comico che l'era! Gheto visto cosa sucede lì? Morto! Morto! Sì, gheto visto? Alora, come Morto quel'altro. E adeso che no ancora la mesa de Gesù. Alora, preghemo, vai. Gheto visto, prete, cosa che xe suceso? La me nona Quareta, che Signor la tegna, la disea senpre: "Spartì parché no ghe manche." E la gavea rason. Cosa me diantro mi par catar fora quel che me ga robà i salami? E deso, sensa el compare Bepi, vegnea a casa da bodega quando fea la ciuca, me giutea a far la recolta, me giutea a copar el porco. E deso, conti che sté atenti, parché senpre al mondo ghe n'è un caso. E se volé star sicuri coi salami, incadeneli e tendeli co le man. E che el Signore ghe dà el descanso eterno. Bom, nós queremos agradecer a todos e nós vamos tentar, depois do show que vocês assistiram com o Grupo Vêneto, nós vamos tentar com uma outra peça, é curtinha, é 20 minutos no máximo, mostrar mais um pouco da nossa cultura e daquilo que a gente vem fazendo lá no nosso município de Montauri. E eu me sinto orgulhoso que sou de Serafina por esse evento e também pelo grupo daqui, por aquilo que é apresentado. Então, nós vamos tentar de uma maneira simples, não é aquilo, mas é uma peça parecida com a primeira. Então, até só um minuto que ele já vai. Sì, noi semo le galine, no? E ti fa perfeto a fare i laori, dopo andemo sul banco a fare il finanziamento. Al banco prima de verde nel verde, che ora fare i laori. E ndemo via un casino! No me vego, no me vego. No, ora a maritarse, fa gnanca fare i so negozi. Xe mejo che lo menemo insieme. Vedemo che se lava e se scambia. Nino! Nino! Lavete fora e scambiete, dopo ndemo sul banco a fare el finanziamento. Intanto mi vo darghe magnare ale bestiolete, sa? Buongiorno. Buongiorno. Steo ben? Sì. Anca mi, grasie. Pasa rento. Ma con bela presa, go gnanca tanta voia de vegner rento. Con presa, parché che tanti no se fa a casa. Ah, ma no sta guardar i laori che rento. Ma mi interesa che segole de vender o patate. Patate che no de vender. Patate? Sì, ma vien, vien rento. Ma con tanti laori de fare, ti mi disi che gnanca ti, parché mi te che vien de via scola. Mi no fare, no me afano fa i laori, no. Me nona la disea, ti, ti che vien, no, che ti che ti vol, che rento che se la contenta. Vien, vien rento. Alora un pocheto, giusto par contentarse, eh. Sì, sì. Ah, Sant'Antonio! Ma che bel laoro! Gente! Che bel sito, che bel ciapar! Ma che bel sito, ma che bel ciapar! Chi che ga fato chela cuia qua? Infati el me poro omo che ga fato questa cuia. Lu xera caprisioso, ma el Signor me lo ga tolto, poareto, quel angelo che ga de esare in paradiso, no gavea boca de parlar. Poareto, po. E l'è morto de cosa, po? Ah, se ga ciapà fiato. El ga tacà dar indrio, dar indrio, e el ga morto via cusita. Con tute queste? Con tute queste, cara. Ma te te ghe maridà ancora, mi digo. Grasie al Signor me go maridada ancora. Un bonaso anca questo, no el ga boca de parlar. Parché con tuti i to schei che te ghe, te ghe de esare brava, mi digo, restar viuva dopo na cusita, ti sola. Te pol dirlo, sì, cara, che go sufrio, te pol dirlo. Go pasà tanto laoro, tanti disgusti e anca tanta voia. Ma gnanca dirmene. Un dì so ndà in Argentina, ero drio vardar la television, e xera drio na novela. E te sè come che i fa? Me ga dato voia. Go ciapà, so coresta do, me go sentada in cavaloto tanque, e su acua, e su acua. Mica vui veder che si ti che te comandi o che so mi. Oh, madre! I te vedi drio de che brute parole, lasa! Che fate? Parché no te ghe visto in quela television? I gavea na tola longa, alora te digo mi longa. I gavea su de tute le generasion de fruti. Me ga fato voia de magnare, me lo ghe n'avea. Go ciapà su el caneco, so coresta do inte el tanque, e su acua, e su acua. E no bevesto do un sgionfon e me ga pasà la voia de magnare i fruti. Ah, bon, parché mi la gavea capìa in n'altra maniera, sa. Ah, vedi. Ma se te me dè le patate, mi direi che alora vao avanti, parché ormai l'è tardeto e l'omo el vien casa da rosa e pol disnare, parché imagina. Saria bon'oreta ancora. Ma... Vitorio! Vitorio! Portame un poco de patate! Varda, queste xe le patate che vol veder, prova, varda. Insoma, le xe bele, eh? Proprio bele le xe. Prima volta che rivade na maniera che se segnava voi. Ma tu disligà, parché adeso?